kuidas sulle muus soeng meeldib. Vaata, kui sul kodus lõikad juukseid, siis jah, sa hoiad raha kokku, kaotad veits närve, võid minna tülli oma lähedastega ja välja kolida kodust. Aga sa säästad raha. Ja mõnes mõttes aega, aga tegelikult ei säästa aega ka väga palju. Sellega on siuke loterii, vaata, et kui sa lõikad kodus, siis iga kord on täiesti erinev outcome. Ma arvan, sa tahad näha, mis mul siin peas toimub, nii et ma ütlen sulle kodus juustajamise reaalsust. Ehk siis, kui ma pööran, ma pööran ainult selle külje ja rohkem ma ei ette sulle midagi. Teeme nii. Okei. Okay. Ma ei tea, kas sa näed, aga ma üritasin fiksida eile õhtul oma juukseid, vaata, siit, nagu, siit kõrva pealt on kõige raske mõelda. Ja ma mõtlesin, et nagu on geenius võtta masin ja lihtsalt võtta nagu, mitte nagu niimoodi ülesse vaata, vaid niimoodi. Kui sul on võimalik, siis käi juuksuris, aga mul oli just 2 päeva, kus mul oli meelte segadus ja ärevus ja stress ja sellised asjad. No, need tekkisid, üks oli esimene päeval sellepärast, et ma ei teanud, mida edasi teha. Või noh, kui sa oled siuke entrepreneur, siis sul on iga päev teadmatus. Sa ei tea mitte kunagi, või nagu sa ei teagi, mis on see outcome, mis kuhu sa jõuad välja, kas selle on mõtet vaata. Ja mul on praegu üks siuke väike projekt käsil, mis on võtnud mul noh, päris palju aega ja energiat ja kõike asju. Ja siis ma tegin seda projekti, mul on see suht lõpu faasis ja siis ma hakkasin mõtlema, et kas sellel fuck on mõtet. Kas keegi tahab seda üldse? Iga siukse mõtted hakkas pähe tulema, mida ma teen, eks ju. Siis ma tegin selle asja ära. Nagu, millest ma tahan videos rääkida. Mida ma keerutan, ma ütlen kohe ära lihtsalt. Ma läksin jalutama ja ootan, et kuule. Ma räägin ka lähemalt, miks see tähtis on. Ma vean kihla praegu mingi 7 tüüpi, ma olin video kinni ja mõtlesin, et ah, persse küll, mis mõttega, kui ma tean, mida see vend räägib. Mida sa jääd, eks ju? Kui nagu, tšau siis. Ühesõnaga, ma olin kodus, noh, see pinge peal, kuredi, noh, jah, ärevus värgid särgid vaata. Ja siis ma mõtlen, et okei, ma tõmban kodust lesta. Ma läksin jalutama, ma ei võtnud kõrval lappe kaasa. Telefoni vist võtsin kaasa, ei võtnud ka, jätsin koju telefoni. Ja see oli siuke ilus talvine ilm. Ma olen jalutanud, siis ma läksin metsa. Vot see on see tähtis element, kus on võimalik minna metsa, kus ei ole autosi, kus ei ole teisi inimesi läheduses. Ja ma lihtsalt otsisin ühe koha, kus päike paistab, nagu siukse väikse põllu peal või midagi. Ja siis ma seisin seal ja just lihtsalt seisin. Alguses, kui ma kõndisin, siis oli ikkagi mõtte peas ketras ja vaata, kui siis järsku mingi aega hakkas tekkima siuke meelte puhtus ja selline arusam asjast. Siis ma kõndisin tagasi ja mul tuli mingid head ideed pähe järsku. Ma jõudsin koju ja kõik oli nagu lahustanud. Kõik see ärevus oli nagu lahustanud. Ja ma tean seda, et see oleneb kindlasti inimesest, eks ju, et oleneb kui hull stressi või kui hull asi sul on või mis asi siin vaevab üldse, eks ju. Aga nüüd eile ma ärkasin üles 4:00, eks ju, midagi. Ja siis mul siuke aju läägas ja mõtted ei liikunud, eks ju, ja värk särki. Ja siis ma lähen vastan Facebookis ühele tüübile, kes mulle kirjutas, kes tahtis nõumu käes saada. Ja siis ta ütles järsku, et ma maksin juba ära ja üle homme on kõne. Ei, homme on kõne, eks siis täna. Ja siis ma järsku nagu, miks ma midagi ei tea sellest. Okei. Ja siis lähen vaatan seda nagu lehte, kus kohas need kõned siis on peal kõik, eks ju see, noh, see lehekülg, noh, kus ma seda kõne teen. Jah, müün ühesõnaga. Ja siis seal oli üks inimene veel, kes oli ostnud ja ära maksnud ja tahtnud mugest nõu saada. Ja tema tahtis samal päeval, ehk siis eile, saada seda nagu kõne teha. Ja siis ma läksin nii stressi, täitsa perses, noh. Ma läksin miski pärast nii stressi, sest mul tuli kohe mingi alateadlik piirav uskumus välja. Ja ma hakkasin kohe katastroofiliselt mõtlema ja kohe, noh, kõik läks perse. Ma kirjutasin selle tüübile, et kui äkki teeks homme, või et kas homme sobiks ka. Ta ütles, jah, sobib. Ja siis, et lükkas nomse peale selle. Ikkagist mul lihtsalt mõtted ketrasid, et perse küll, eks ju. See kõik tuli nagu nii kiire nähtamatu huuk mulle, eks ju, et ma päris teematsin ära, mida perset. Ja kui sa võibolla kuulad seda ja vaatad seda videot, siis sa mõtled, et sessi, et lihtsalt mingi klient ju. No jah, aga ma ei tea tõesti ise ka, mis teema mul on.
mul on vist lihtsalt mingi võõrast inimestega mingi rääkimise, mingi barjäär, mingi lapsepõlvest tulnud ja mingi enda väärtustamise barjäär ka, mingi enese hinnangu barjäär mingis mõttes. Või mingi piirav uskumus on mu sees, mis vajab tööd. Kuule pesumasinat või? Igatahes. Ja siis järsku mul hakkas aju katastroofiliselt mõtlema, et kõike läheb perse või mingi siuke aju ketramine või see mõtete ketramine hakkas pihta ja ma enn nagu luupi kinni vaata. Et ma ei saa sellega hakkama ja kõik siuke jutt. Ja siis ma olin nagu tohutu stressis ja ma tegin sama asja. Võtsin küll klapid ja telefonin kaasa ja mõtlesin, ma kuulan ühte juttu siis seoses sellega. Endas kahtlemise asjadega, aga ma ei viitsi seda teha. Siis ma lihtsalt läksin ja jalutasin ühe pika ringi mingi... No, ole, kas kelle jaoks see pikk on, kelle jaoks mitte. Mingi 45 minti tund aega vist oli. Et ja päris külm oli jõues, eks ju. Ja siis alguses näpud külmetasid, siis mingid kuradi tüdrukud kõndisid mu ees. Siis mu taga kõndisid mingid inimesed, eks ju, ja siis ma mingi ei saanud väga keskenduda enda asjade peale ja siis autod igal pool ja siis, aga lõpuks ma jõudsin mingisse flowsse, kus ma siis nii-öelda hakkasin nii-öelda suutsin ise ennast maandada. Ja siis järsku hakkas tulema nagu selgus jälle pähe, et ma hakkasin siis nagu lahustama seda ärevust ja seda stressi, mis mu sees kõik oli, vaata. Siis ma kõndisin ära, tulin koju ja jälle kõik oli nagu korras, täpselt nagu eelmine kord. Ehk siis mu point ongi selles, et kui sa oled nagu enamus inimesed, siis kui sulle tuleb sisse see sit tunne, mingi koolistress, naine, mees, kass, siis mida sa teed? Kui sa oled nagu enamus inimesed, sa jooksid selle eest minema, tehes siis stimuleeringuid. Kuid see ei lahenda probleemi, vaid minus inimes hoopis probleem ei lahene ka siis, kui sa lähed jalutama, aga sa vähemalt ei põgene selle eest, vaid sa oled sellega nagu silmitsi. Charlie Morgan, üks kuulus antreprenöör, kes teenib praegu mingi, noh, ta on 25, ta teenib vist mingi 800 tonni kuus enda agentsiga. Või mis iganes, ta on coaching, consulting, business. Ja ta rääkis ühes videos, mille nimi on Trial by Fire. Trial by Fire vist, jah. Et sa pead selle koletisega silmitse olema. Ja sa pead sellele hirmule just nagu vastu astuma, et sellest hirmust laht saada. Et mida rohkem sellest põgened, seda hullemaks hirm läheb. Ja mõne jaoks on täiesti loogiline jutt, eks ju, aga sa pead vahepeal lihtsalt nii-öelda meelde tuletusi saama. Sellest sellel teemal, eks ju. Ja siis, kui sa kõnnidki, see on minu arusam sellest, et kui sa lähedki kõndima ja sa ei paneb kõrvakappe pähe ja sa ei tee mitte midagi, sa oled üksinda, sa ei räägi mitte kellegi juttu, siis sa oled selle koletisega mingis mõttes nagu vastakuti. Kui sa vaata kõnnid ka ja sa oled oma toast väljas, siis nagu olen maus, et sa tuba haisid mingi peeru ja higi järgi ja võibolla sul on mingid sperma või paberik, see või prügi kästis, eks ju. Ja siis mingi, noh, saad aru, see juba see vaib su toas on siuke kinnine ja ilmselgelt tulevad sitad mõtted su pähe nagu. Ehk siis, kui sa vahetad keskkonda, saavad tulla ka uued ideed sulle pähe ja sa tuled nii-öelda enda peast välja. Kui sa oled oma toas, siis sa oled mugavustsoonis. Keegi ei vaata sind, keegi ei näe sind, sa võid kuradi üks käsi püksis olla, teine käsi kõrvas olla ja teed oma businessi, eks ju. No, mind your own business, mitte et sa ei tegele äriga, vaid sa teed you're minding your own business, eks ju. Põhimõtteliselt kui sa lähed välja, siis see kõik muutub ja sa saad olla selle koletisega kahekesi. Ja siis kui sa liigud ka, veri hakkab ringi käima ja mõelda mingid kuulsad, ma ei teagi, mingid kunagi businessmehed ja värgid särgid ka. Mõelda, kes see täpselt oli ja keegi ütles, et ta käiski iga päev lihtsalt pargis jalutamas. Ja mitte sellepärast, et mingi tervislik olla, vaid sellepärast, et mingit seda mõtete palli põrgatada vaata. Ehk siis minu seisukoht on see, et suurem enamus inimesi ei ole vaikuses, ei ole igavuses, on ülestimuleeritud. Ehk siis see võibki olla ju sinu probleemide algallikas. Kui sul on see mure, mingi asi, mis sind häirib, mis iganes sit su elus on, sa lähed jalutama, ei pane klappe pähe, ei kutsu sõpra kaasa. No see sõbra kaasa kutsumine võib olla nagu abiks, kui te räägite sellest, eks ju. No see selleks, oletame, et sul pole praegu sõpru ja sa ei saa keda ei kutsuda kaasa, kõik sõbrad on taunid sul. Oletame siukest asja. Sa lähed üksi jalutama, võibolla või vähemalt väga suurem võimalus, et sa leiad mingi lahenduse. Või et see mure järsku ei tundu nii suur, kui see ennem tundus. See on see kogu video point. Ja kui sa ei suuda seda teha, kui sa ei suuda minna ilma distractionita õue või üleüldse midagi teha ilma distractionita, siis
mis sa arvad, mis sa tegema just peaksidki. Sa just peaksidki seda sama asja tegema. Sest see näitab, et sa ei ole rahul mingi asjaga ja sa konstantselt põgeme mingi asja ja lõpuks, kui sa seda piisavalt kaua teed, siis jah, esimene asja on see, et sa varsti plahvatad, kuid sa harjud sellega ära. Me oleme ju harjumusi, loovad, monstrumid kõik. Kui sa oled magamata, sa harjud sellega ka ära. Kui sa sööd sitasti ja jood ainult kohvi 8 tükki päevas ja teed tobi, siis sa harjud ka sellega ära. Ja kui sa vaikus eest ju ka põgened kogu aeg, siis see saab ka uueks normaalsuseks. Ehk siis see päris probleem jääbki iga päevaga aina kaugemale sinust, kuni lõpuks jah, see siis plahvatab. Nii et ma loodan, et see video aitsib kuidagi, kui sa tahad rohkem minu abi saada või mingit mu nõu kuulda, siis mine check üle see link, mis on kirjelduses. Ja ole tubli, hoiu kõva ja näeme juba arsti, taimes.